80ге чыккан аксакалдын көз жашы үй бүлө мүчөлөрүн кайгыга салды. Мурзажан Атажанов жананын өмүрлүк жары Давлаткан Атажанова Кара Суу районунун Кашкар кыштак айылынын тургуну. Алардын айтымында 42 жаштагы уулу Музафар Атажановдун сөөгү өткөн жылдын 17-июнунда өзү жашаган үйдүн коросунан табылган. Окуяга маркумдун жубайы жана небереси күнөөлүү экендигин айтышып, 8 айдан бери соттун чечими чыкпай жаткандыгына нааразы. Караганда мында мусибатты башы сабасын. Карыганда мындай оор сыноону эч бир адамга салбасын. Баланын ордо, баланы жоготуу абдан оор экен. Ушу баламын күйүтүн көтөрүш абдан кыйын болууда. Өз ажалы эмес, келиндин жана баламдын курмандыгына айланды. Балама бир чай пияла чай куйсам да тирүү болсо эле болду эле. Не болду билбей калдым. Бир неме палакат болду, оğlum өлгөндө мен тарымам. Мына нече мата сот болуяпты. Буга чейин канча жолу сот болду. Бир адилеттүү караган адам жок. Улам сот отурумуна чуркап жүрүп, жүрөгүм ооруп, дары ичип отурам. Келиним сотто улам жиндилигин көрсөтүп, сот өзгүлтүккө учурап жатат. Өзү түрмөдө олтуруп, бизге телефон чалып, чыгарып алгыла дейт. Ашеда туруп. Окуя катталгандан бир күн өткөндөн кийин маркум Музафар Атажановдун өлүмүнө шектүү делип, 38 жаштагы жубайы Хилола Атажанова жана алардын чоң уулу 16 жаштагы Икром Музафар уулу кармалып, камакка алынган. 42 жаштагы Атажанов Музафар өз үйүндө өлтүрүлүп, өзүнүн коросуна көмүлгөндүгүн милиция кызматкерлери таап чыгышкан. Ал дал ушул мен турган жерде көмүлгөн. Бул тереңдиги жарым метрге жетпейт, турасы 40 сантиметр жерге көмүлгөндүгүн алып чыгышкан. Тийиштүү кызматтар маркумду тапканда ага алгач баштык оролуп, үстүнө көрпө жабылгандыгы аныкталган. Ал эми анын ичин ачканда 11 жерине бычак сайылып, мыкачылык менен өлтүрүлгөндүгү аныкталган. Окуя катталганда Кара Суу районунун Кашкар кыштак айыл өкмөтүнүн аймактык тескөөчүсү Алтынбек Маматов маркумдун бир тууган агасынын көргөзмөсүнүн негизинде маркумдун сөөгүн тапкан. Андан соң тийиштүү кызматтарды чакырып, сөөгү экспертизага жөнөтүлүп, кылмышка шектүүлөрдү издей баштаган. Эртең менен саат 7-лер чамасында мага ушу Мурат деген агасы звонок кылды. Кел ушеде кичине бир иш болуп атат, келип экөөбүз бир карабасак болбойт, инемдин үйүнө баралы деди. Инисинин үйүнө экөөбүз келдик. Келип ушеде келип, мыйда карап атып, анан мен огороддо карап аятымда турсам, бул Мурат өзү мына жерде чөтө бир нерсе бар окшойт, чукубайлыбы деди. Карап көрбөйлү деди. Анан кийин карасаң карап көр онда деп айттым мен. Болбосо мен бычакты кармаганды, тартканды мээлери ham союлуп кеткен да. Мен жууп атканды бар жогун өзүм жуудум да. 11 жерине бычак сайган, сандарына сайган, жүрөгүнө сайган, өпкөсүнө сайган. Экспертизанын жыйынтыгы боюнча şu aldığını күчтүү удар болгон дейт. Бул эркек кишинин удары болгон дейт. Мен оюмча бул ошо ойношу менен жаткан жерде келип калган. Анан şu иштер болгон. Мен сот şu менен айттым өзүм. Ал эми бул маркум Музафар Атажановдун уулу 14 жаштагы Иманбек ал чоң ата чоң энесине жакын өскөндүктөн окуя болгон күнү өз үйүндө жок болгон. Анын айтымында ата энесинин чыр чатагы үйдө тынчтык бербегендигин айтат. Көп урушат эле, апам кирип алып, мен бул үйдө жашагым келбейт эле. Келсем тамагым жок, кийимдерим жуулбаган. Чоң эшикке барат эле. Чоң апамдын жанына. Ошол жерде жашагым келет эле. Окуяда кылмышка шектүү катары соттолуп жаткан Хилола Атажанованын туугандарына да маалымат алуу үчүн үйүнө бардык. Узакта чыккан Кайымжан Садыков кылмышка шектүүнүн тууганы экендигин айтып, Хилоланын апасын чакырды. Ал келип кызы кудалары тарабынан көп кордук көрүп, ур токмогуна чыдап 18 жыл унчукпай жашагандыгын билдирди. Жана да ал кызын күнөөсүз деп эсептеп, небересин камактан чыгарууну өтүндү. Мен кызымды күнөөлүү деп ойлобойм. Мен кызымды күнөөлүү деп ойлобойм. Баарына өздөрү күнөөлүү. Ар дайым үйүндө жаңжал катталып турчу. Мен киришпейт болчум. Ошону кудагыйлар айтып жакшы жашоого чакырса болот да, аларды кайра уюштуруп, кызымды сойку деп ушак чыгарышкан. Эми бул жерде 16 жаштагы неберемди чыгарып койсун. Анын күнөөсү жок десек, чоң аталарынын туугандары камалсын дешүүдө. Өздөрүнүн тууганын ойлошпойт экен булар. Кызым болсо сот чыгарган чечимге жараша болот. Боланы келип урай берип айдаган. Кылмыш катталгандан бери 8 ай өттү. Бул ишти Кара Суу райондук соту 12 жолу караган. Мында түрдүү себептер менен соттук иш кийинки отурумга жылып турган. Ал эми процесске катышкан эки куданын ортосундагы келишпестик пайда болуп, чуу күндөн күнгө күчөп барат. Bir udarga жашабайт, жарабайт бекер. Эми кайра биз менен киришпесин. Туура-туура суд болсо судту, şu суд чечсин, не болсо
Biz hem adam hani to'g'ri kirib o'tirib sudda qatnashib chiqib ketaveraylik, ular ham qatishsin. So'zi bo'lsa o'sha yerda söylesin. Biz bilan alishpasin qayra. Alasha turgan bo'lsa o'zlaridan ko'rsin. Kılmışka şektelgen Hilola Atajanova 2009-жылы баш мээсинин чайпалуусунан улам ооруканага жатып чыккандыгын анын туугандары билдирет. Ага улай күйөөсү кайын журту тарабынан көп кордук көрүп, окуяда өзүн коргоп бул кылмышты кылышы мүмкүндүгүн айтышат. Суранып кетем, жеңилчилик бергилечи. Суранып кетем, ушул кызга жеңилдик бериңиздер. Кыз оорукчан. Бул анын оорукчан экендигин тастыктаган кагаз. Кор болуп эле жашады. Өз көзүм менен көргөм. Мунун баарын кайненеси менен кайнагасы кылды. Ушул күнгө алар жеткирди. Сатып, бул кыз көчөдө калыш ниети жок эле, эки баланы. Туугандарынын божомолунда кылмышка жубайлардын ортосундагы пикир келишпестик түрткү болушу мүмкүн. Так жыйынтыкты сот гана чыгарат. Ал эми бул маселени эртең Кара Суу райондук соту карайт. Эки тарап тең чакырылган. Адылак Жулбулу, Айбек Үсөн, жаңылыктар, Кара Суу району. 2018-жылдын 17-июнь күнү эртең менен саат 7-де, 7-лер чамасында мага ушу Мурат деген агасы звонок кылды. Кел ушеде кичине бир иш болуп атат, келип экөөбүз бир карабасак болбойт, инем үйүнө баралы деди. Инисин үйүнө экөөбүз келдик. Келип ушеде келип, мындай карап атып, анан мен огороддо карап аякта турсам, бул Мурат өзү мынау жерде чөтө бир нерсе бар окшойт, чукубайлыбы деди. Карап көрбөйлү деди. Анан кийин карасаң карап көр анда деп айттым мен. Анан лопаткам жок деди. Анан лопаткасын кошунадын үйүнөн алып чыкты. Алып чыгып чукуп атты беле. Менде бир нерсе бар окшойт деп айтып калды. Анан онда не бар экен десем, ачты, онда тийбей тур дедим. Эчтекеге тийбеген. Мен ОП группаны чакырам, анан ачасын деп айттым. Анан келип турганда карасак, бир материал окшогон бирдеке бар деп айтты. Анан көрсөң тийбей тур эле, мен сразу өзүнүн жетекчилерге ОП группага звонок кылып чакырдык. Ага чейин эч ким тийгизбей бардым. Өзүм милдетимди аткарып, кайтарып турдум бу жерде. Анан группа келип ачып, көрүшүп, баарын өзүрө алышты. Анан биз эки жакты карап, өзүнүн милдетибизди, ишибизди кылып турдук. Демек өлүк ушул жерден табылды. Өлүк ушул жерден табылды. Изилдөөгө алганда эмне болуптур? Кандай болуптур? Кандай абалда жатыптыр? Ошо баягы жерден ачканда ошо туруп экен деп айтышты. Адам өлүк экен дешти. Анан ошо тиешелүү органдар өздөрү группасы менен карашты. Биз өзүбүз аткарып, мындай аяк бияктарды кимдер экенин издеп баштадык. Биз кеттик да ошодон. Аял менен баланы кантип карматышты? Аял менен баланы ошо кийинчерээк өздөрү ошо бир үйдө бар экен деп алып чыгышты. Биздин балдар ошо сатырымтан таап чыгышты. Мындай окуя мындай биринчи жолу катталдыбы аймакта же кандай болду? Аймакта биринчи жолу катталды бизде. Биринчи жолу ушундай болатчы. Биринчи жолу ушундай болуп атчы. Ооба. Кайдан таптыңыз, көрсөтпөй коесузбу? Азыр эмне азыр кар жаап калыптыр. Мына ушул жер. Чопурактын астында. Топурак, мына жер. Топурак, мына жери тикен. Мына ушул агасы өзү ушул жерде көргөзүп, мына жерде көргөздү. Азыр мына ушул жер болуш керек, мына ушул. Ушул жерде. Узундугу туурасы канча казылган экен? 2 метрдей, тереңдиги канча? Тереңдиги мен көрбөдүм онда, тереңдиги канча. Үстүн жаап койшкон бекен? Мен айтып берем аны. Биз ошо күнү эртең менен бул участка менен келип атып, ошо фундаменттан мына бурчтан эле мен сразу көзүм түштү буга, бул жерге да. Мен буга айттым, "О, жаңы казылган жер турат" десем, "Ооба, туура" деди. Анан лопатка жок бекен деп бул сурады. Неге? О, кошуналар ана сарыгычты уруп аткан жерде усталар иштеп аткан экен. Анан мен бир лопатка бир кетме алып келдим. Булардын колунда папка бар эле. Анан бул досум айттыки, "Сен чукучу" деди. Мен бир лопатка алып бул жакка таштадым. Мына дебал жакка. Экинчисин шуна сайганымда уже мына этке тийген билинет го лопатка. Шундай сайсам этке тийди эле, мен жүрөгүм жызылдап кетти. Анан шундай таштасам мына турбушта баягы деланы расследованияда бар сүрөттөр. Оранжевый турбушту ачылып калды, покрывал экен. Мерде окшойт деп мен буларга айтсам, булар сразу телефон чалып опер группаларын чакырды. Ошону анда кылгандан кийин бир басканы жүрөгүм болуп атты, чыдабай калдым. Мен ошордон буяка келе албай калдым да. Кийин көзүм бир карасам чуккан экен. Чоңдугу, узундугу ушундай. Эни ушундай 40 сантиметрде кичине жерге, чукурлугу ушундай. Ушинтип урап, аны покрывалга. Үстүнөн салафан кийдирип, чигип, баягы ушинтип мына карап жаткырып койгон экен. Баягы опер группалар анан келип алды. Алганда мен келе албадым, баягы чыдабадым. Кийин анан
Bir közüm tushib qoldi, o'sha yotgan жерде osmonga qarab opергrupa jotqirgan ekan. Ichki organdari sirtqa chiqib ketgan ekan. Pichoq 11 jerini pichoq sayilgan ekan. Bir buti, bir qavurg'asi singan ekan. Ekspertizaning jiyintig'i bo'yicha. Shu yerga qattiq udar bo'lgan ekan, og'zi jag'ini. Menlar ishi ko'karib ketgan ekan. Ana mortda kichkina ukol berib qaytarishib, men juvayotganda o'zim ko'rdim, bar jo'qlarini tikkanda. Bu pichoqni men ko'rgan emasman, biroq tergov vaqtida aytishdi, pichoq cho'ng, uzun pichoq bor ekan deb. Men juvayotganda qo'ldorini hali pichoq qarmaganda, tartganda menlar kesilib ketgan ekanda, men juvayotganda ko'rdim. Balang Inemi. Demek alışkan ошол эме. Alışkan bu yerде. Bu olsa men pichoqni qarmaganda, tartganda menlar ham so'yilib ketganda. Men juvayotganda bar jo'ni o'zim juvdim-da. Demek aябай кыйналып. Aябай qiynalib qilgan. Endi bular bilmayman. Aytisham qiyin bu narsani o'zi. Qiynab o'ltirishibdir-da. O'sha ekspertizaning jiyintig'i bo'yicha bular shu udar bilan urgan, 11 jerini pichoq saygan, sandarini saygan, yuragini saygan, o'pkasini saygan. Endi Xudo biladi endi. 11 жерine bıçak sayıp еще putu sıngan da kaç yeri? 2 kavurgası. Iki kavurgası sıngan. Ekspertizaning jiyintig'i o'shantib yozilgan ekan. Tamam doktor. Sizin at familiyanız kim? Mening atim Atajonov Murodjon. Men shu Atajonov Muzaffar Rahmalining akasi bo'laman, bir tug'an. Hozir ham ayta turgan so'zlarga biroq qancha kuni bo'lgan? 2018 yılda? 2018 yılın 15 iyunida hayit namozi bo'lgan, juma kunlikda. Juma kuni hayit namozi bo'lgan erta menen. O'sha kuni juma kuni tuni shu ishlarda jasagan bular. Ana ertesi günü 16 günü erta menidan da shu balasi, cho'ng balasi xat olib borgan biznikini, opamning uyine. Xat olib borganda 2 xat olib borgan. Bir xatda yozgan shu uyni dokumentlerini beresiz, anda qilasiz, ko'p narsalarni aytganda men Rossiya qo'qqisdan ketib qoldim. Xudo buyursa Rossiyada ishlarim yaxshi bo'lsa, andan nari Koreyaga o'tib ketaman deb, чтобы keyin izlevesin degan maqsadda yozdirganda, ili o'zlari yozgan. Ikkinchi xatda mashinani bayog'i Moskvich tartdingari, eski Moskvichi borlar. Moskvichda do'sima Sherzod degan do'sima olib borib bergili, o'sha sotib kreditim bor, aqchasini o'shaga bergili, ayolima beradi. Ayolim o'shani to'lab qo'ysin kredit deb yozgan ekan. Bayog'i birinchi xatida endi Hilola yaxshi qiz, anday-manday deb shuni endi maqtab yozgan. Ayolini. Endi u o'zlari yozgan, ili o'sha vaqtda bularni hali qiynab yozdirgan o'xshatdi. Sebebi ekspertizaning jiyintig'idan bo'lgan. Nega turtki bo'lishi mumkin da? O'sha ne turtki bo'lsin o'shanday bo'lsinlar. Men sot baylik qo'l bo'lsa, nevidan bo'ldi? Nereden ulamış olsun neyse kelib chiqdi. Men sot o'tirimida ko'p narsalarni bildim-da. Agacha erkak kishi ko'chada yurganda ko'p so'zlarda eshitasiz, uqasiz. Men bu kelinga ham aytganman. Bir yerda men ustamda ishlagan borib qolsam, o'sha yerda ama kichik o'g'li men bilan birga qo'shib borganlar. Sen normalni yurmanday so'zlar o'qiyapman desam, kimdan o'qding, kim meni qarmading, dokazat qilib ber deb kichik izuchu solgan. Hozirgi kichkina balasi bizda endi qo'yg'ila deb ajratgan. Keyin sot o'tirimida ko'p narsalarni guvoh bo'ldik. Bu ayol uyinda 2-3 metr narida turib qipchalangan suratlar bor ekan. O'shalarni ham sotda balasi aytdi. O'sha sababdan shu ishlar bo'lgan deb o'ylayman. Sababi bu ukol jasamda o'rganib olgan ekan 3 oylikda o'qib. Keyin hali qo'shnilari bunisini ukol qilib jasab yurgan ekan. 2-3 bo'lib ketayotgan tuni. Ana, qayerda yurasan deb kirsa, men ish qilib juramda ukol jasab keldim deb uzuchu solib urishadi ekan. Uni kichik balasi o'shanda sotda ham o'shanda pokazaniya berdi kichik balasi. O'shanda izuchu bo'ladi dedi. Yine balasini ham kech kirsa, sen qayerda yurasan desa, balasini tarafini olib, uzuchu ko'p bo'ladi ekan. Yani bu men
билбейм, жашаган эndi балдар билет да, кичинеси. Ошо кичинеси ошондо деп показанияларын берди. Келиниңиz эмне болуп иштейт эле? İştebeyt hiç geldi. Эч жакта иштебейт. İştebeyt. Болгон медсестралыкты бүткөн, анан укол саят эле. 3 aylık yani okubanda kılgan eken. Oşon укол сайып, ошон жүрөт эле. Причина ошол аялын, келиниңиz жылаңачтын сүрөттөрү кандай болгон? Эми жылаңач сүрөттөрүнү болгон Балдарга бирөөгө жөнөтөт. энди жөнөткөн окшойт. 11 дана уну сотто показаниясы дем, силер энди кече келип калдыңар. Ошо мындан бурунку сотто катышканыңарда ошону показания бергенде көрөт элеңерде ошону 11 дана сүрөттү баласы али тренировка чыгып кетип атты, шкафты полотенцени алам деп тартса, сүрөттөр чачылып кеткен экен. Апасынын. Анан сүрөттөрдү алып караса, кыпчалаңга сүрөттөр экен. Бирөө тарткан экен аны. Кийин бөлөсүнүн баласы ham бар эле экен жанымда. Анан мына карасам мен сүрөттөр бар экен десе, апаңки окшобойт, бул башка десе, эми апамды кандай тааныбайт? Карачы жакшы десе, мындай карап, апаң экен деген экен. Ошолорду ham сот отурумунда процессте айтты баягы. Мен ошо сот процесси уктум. Кичине баласы. Мен ошо сот отурумунда уктум бул сөздөрдү. Эми ошондой аялга үйдө мисалы мени үкем мен энди барын айтам да мактабайм. Мисалы эл билет аны, ичпейт эле, чекпейт эле. Мисалы ичсе айтат эле да, бардыгы, ичет эле мындай. Ошо ичпеген, эми айланбакан деп иштеп жүргөн адамга ундай ар кыл эркектер менен жүргөн аял кандай ундай эр жакат? Ундай эрни ошентип эле жок кылган окшойт да. Түнү кичине конфликт чыгып анан кийин ошондой кутулуш үчүн да. Мен оюмча мындай болушунун себеби ошо күнү түнү келип калганда ошо балдар ойноштордун үстүнө келип калган. Бул өзү кыла албайт анча ишти. Экспертизанын жыйынтыгы боюнча şu aldığını күчтүү удар болгон дейт. Bu удар каттуу предмет менен болгондо дейт эксперттер. Тиши сынат эле, жагы сынат эле, бирок сынбаган дейт. Бул эркек кишинин удары болгон дейт. Мен оюмча бул ошо ойношу менен жаткан жерде келип калган. Анан şu иштер болгон. Мен сот şu менен эми айттым өзүм. Эми мен суранышым эми сот адилеттүү болсо, мыйзамдуу болсо. Мага башка эчтеке керек эмес. Мен жокото турган жокотуп болдум мен эми. Айтып берсеңиз, эмне болгон бул жакта? Мындай келсе, мерде о диван астында туруп көрүп отуп аткан экен. Азыр издери ham калган болсо керек. Şu yerде отуп аткан экен, анан келип мына күйгөнөн ошолордун остаткасы мына. Мына күйгөндөрбү? Мына карайган, şu yerде отуп аткан экен. Төшөктөрдү. Анан жендерин келип şu yerге келип, жеңе эмне отуп атасыз десе, чыккан каламчылар басып кетиптир, ошон үчүн отуп атам десе. Чыккан каламчы басып эле отуп бересизби деп туруп, экинчи жаным менен баягы келип туруп, суу чачып өчүрүп туруп, анан азыр барабыз. Ошол жерге алып барыптыр свет астына. Алып баргандан кийин астына мындай ачып атса, канды көрүп калыптыр. Жеңе мына кан каардан келди, эмненин каны десе, сиз өзүңүз айтам, мерге басың деп туруп, өзүн чыгарып туруп, кече акаңыз эки куян алып келди эле, курбандык кылам деп. Ошого бизге ачууланып, төшөктөрдүн үстүнө союп салды дептир. Кийин анан баласы ошо убагында баласы түнү эки досу менен келип калыптыр. Икеуин уулу. Эмне бул ошо убагында келип калганбы? Сиз кан менен ишиңиз эмне деп али баягы жениңи кыйкырган. Апам эмне болот деп айтып берген да. Кийин ошо мындан алаларды уктум. Анан немеси келиниңиз каяка качкан? Ошондо кантип неме болуп калган, билип калганда каяка качкан? Анан ошондон кийин келип туруп туалетке кирип жоголуп кеткен жарым саат. Келиниңиз? Ошо кан туурусунда балдар андай каардан келди, бул туурусун айт деп сүйлөп турса, бул көйнүм айнып атат. Кускум келип атат деп туруп, мына туалет кирип кетип, жарым саат жоголгондон кийин кайра чыккан. Кайра чыгып туруп, таштын алдында отуруп, качан дагы сураган да балдар, жендери бар. Сураганда ошо таштын алдында şu yerden чурпак мына мына түнүккө жапылган дебал жок эле. Şu yerden чурпак ошоко карап качкан. Анан жендериңиз кууган эмеспи? Жендерим бурун көп шантаж кылган эле да, ошон үчүн куулап барсак дагы бизден шантаж кылып койбосун деп, али баласын ham кой болду деп токтотуп туруп, анан мага телефон чалышкан. Анан мен
körpelerini yüklep kelgili, doказательный вещество ertemengiç жоғалып ketmesin dep turib, alıp bargandan keyin özüm kelip turib, mana qo'shnisin soat 3-4 uxlatgan yerden o'q atib, shu yoqqa qarab qaçtı ele, siz uyingizda emasmi deb turib, telefon xonalarini jaqib ona putbuga uylarini kirib tandırlar. Tünü kaçkanba? Tuni qaçqanda, tuni bo'lib atgan ish. 1 sutkadan keyin. 1 sutkadan keyin sizler jeğinleriңер tünü gelse, tünü gelip suragan. Saat 12'de. 12'de örtüp atkan. Ağaçayne men barıp kelgince saat 2 boldu. Merde kichine qaradık, uyları kirdik. Ana mına 3 bolganda qo'shnisini uyiga kirib turib, o'q atdim endi, shu o'g'ri deb o'ylavasın deb. Bizi kelin shu yoqqa qarab qaçtı ele, merge bekeni olib Ertemenençe tünü. O'sha kuni tuni. O'sha kuni alдағы inagen chiqdi, biri qo'sha izledi, ya'ni telefonni fonari bilan putmagan uylar ekan, tandir naqshlarini qaradik. Yo'q topmay, ertasiga bayag'i ishlar bo'yicha kelib, ana ertasiga bu shu enesi baqqandan o'shani uyine kirib o'tirib olgan ekan makani ichida. Ana o'sha yerda keldi deb, hani tag'asi merda ekan olib ketgila desa, uni bilib qolib, qo'shnisini zabor emas, serka ekan. Serkadan aqtab qaçıyotgan yerden qo'shnisini kelinining ustidan sakrab, uni jiqitib, uchastko'ylar aytishini bo'yicha. Ana o'sha qo'shnisiga qarmab chiqishgan. Shunday bo'lganda. Bir ko'rpa bunani ta'minda qolgan. Bu ko'rpani keyin Uyning ichine soyishgan ekanda, значитda. Uyning ichida anda qilishgan. Uy qancha komnata? O'sha kirganda koridor, kichik ko'rinishi, o'ng joqqa Hilova familiyasi? Atajan. Atajanova Hilova, bir tug'an ag'asi. Assalomu alaykum, qandaysiz? Alaykumsalom. Yaxshimi? Yaxshi. Biz O'shtividan keldik. O'shtiv telekompaniyasi xizmatchisi men Adil Aqjo'l bo'laman. Ular men operatorim bo'ladi. Biz mana bu masala bo'yicha yuribmiz-da. Atajanova Hilova degenden ag'asi, bir tug'an ag'asi siz turbaysizmi? Bir tug'an emas, meni ejami qizi bo'ladi u. Ejengizden qizi. Ova. Anın uyine baralı desek, hozir nima bo'lib yotadi? Bayaqni apasi o'riqchanmi aytdi? Apasi shu yerda yashaydi, bu yerda. Shu yerda ele apasi, hozir apasiga telefon qildim, hozir kelib o'tadi. Sotqa kim qatishib yuradi sotqa? Ha, apasi qayerga keladi? Hozir mana Hilolaning uyine adam ko'p ekan deb sizlar o'tmadinglar o'sha yoqqa? O'tdik biz. Ha. Biz o'tdik, anan keyin o'sha o'tib turib, sizlarning da fikringizlarni bilib qo'ying deb atayin Ha, keldik. mayli. Qanday savol bor? Fikringizda so'rov bunday bo'ldida. Hozir endi sizlardan Hilova eje balasi bilan büyüsünü o'ltirib qo'ydi deb ayıptaldi. Ha. O'shaga sizlarning fikringiz qanday? Bu qiz bola juda o'zi yetimlikda katta bo'lganding. Mancha paytida apasi turmushi bo'lmasdan narki bizni katta ishga tashlab ketganda boshqa turmushga chiqib ketgan bu qizni. Bu qizni biz o'zimiz boqib katta qildik, turmushga chiqardik-da bu qizni. Yetimlikda katta bo'ldi. Keyin turmushga chiqqan, turmush tushgan joyi ham juda yaxshi joy emas ekanda, Vobshe'lachi bu qiz bolani yetimsa, seni ota-onang yo'q deganday qilib, bu qiz bolani nari olib borib berib kelib tashladi-da bu qizni-chi. Sapsemila. Ana keyin mayli dedik, balali bo'lib qoldi, 2 bola bo'ldi, 2 ham o'g'il. Biri haligi apasi bilan hozir, biri narigi eshikda hozir. O'shanda bo'lib bu qizni turmushi sapsemli, kunli janjal, haligi akasi degani bilan uyga haligi pul janjali qilib, boshqa bo'lib, kunda janjal ashada. Oxiri shu narsaga bordimikin degan fikrda bizda. Atak bu o'zi bilan so'ylasak, o'zi aytadi, biz qilganimiz yo'q deb aytadi-da. Biz qilgan emasmiz, balam ham yo'q bu yerda, men ham yo'qman deb, shundaylar so'ylab o'tadi-da. Bu qizchi. Keyin bo'lmasa, shu anday alginday odamlar kelib qildi deb o'tadi-da. Paskachan deydi. O'zi kishina og'riqchan edi, yoshligida hamchi buchi. Kim? Hilola. Hali kishina shu birdagilar nima bo'lib turadi-da, ko'zi ko'rinib bo'lib turadi-da, o'chi. Og'riqchan edi. Yana dag'i bilmem, og'riqchan qizi yetimlikda katta bo'ldi. Biz ham boshqa chiqib ketdik. Ular boshqa yerda yashab shunday nima bo'lib ketdi oxirgi paytlarichi. Men uyimga kelib tez kelib qolasdi. Xafa bo'lib o'tirib qolasdi. "Voy, nima bo'lyapsan?" Aka bilasiz janjalda, yana janjal.
voy men chiqay bo'lmasa aytay bolaga voy yaxshi yashanglar deb bir og'iz aytib qo'y desam ju aka chiqsiz sizdan keyin voy battar bo'ladi deb chiqarmasdi hech qancha meni shunday bo'ldi-da aka Bo'ldi, endi bu reja suylab turmay unda. hozir suylashsin Hilola bola begunoh bola men 100% garantiya beraman shu bolasi bor-ku bolasi совсем begunoh-da bu yerdachi ne za что o'tiribdi-da bekardanchi bular gumon qilyotadi-da o'ljaqchi gumon qilyapti enasi bilan birga qilgan debchi bu bolani do'stlari ham bor hozir birga yurib kelgan o'sha kuni birga bo'lgan baldar ham bor-da tasdiqlaydi-da nimanichi bu bolani gunoh emasligini Balasi bir qo'ydim deb tur qo'ysa. Ha? Balasi boshqa bir qo'ydim deb. Bu bolanichi yo'q bu bolanichi zastavit qilib bunday bo'ldi-da. Hozir bu bolachi qo'rqyotadi aytganichi. Buni bir militsiyalardan bir bola bir chekkaga olib o'sib turib, paket kiydirib turib, 2-3 marta hushidan ketib, tashag'ini burab bolani. Mana erkak kishimiz siz bilan biz. Qiynab nima qilgandan bu bola bo'ynimga nima qildim debdi-da. Turmada? Turmada emas, o'sha malda. O'sha malda. Boshida. Bir milisi cho'ngroq dedi, ko'rsam taniyim dedi. Menga aytdim, shuni aytaylik bo'lsa dedim, nimaga dedim. Desam, qo'rqdim. Sizda agar men aytsam, maqta jamon qiladi meni deb qo'rqyotadi-da. Bu bolani ashlo qiynagandan ana keyin men qildim deb bo'yniga olib turdi bu bolachi. Bularda o'zlarini oilasindan o'zlari biladi. Men yana bo'lganim bilan men unday nimalarni oilasiga kirishib yoki bola bilan urushib bir nima qilgan emasman. Bola o'zi psixologda burun psix bo'lib yurib, endi bular o'zi turmushga chiqqandan beri yaxshi yashagan emas. Bu qaynonasi tinmay buni jetimsin deb xo'rdayverib biz o'sha to'rali nima qiladigan desak, bizni umuman oilamizga kirishtirmay qo'ydi. Mana ukalarimni ham, bizni ham bardig'imizga nom qo'yib, mananing jindi, mananing bunday deb bizdan da qilavergan to'rali biznikilar aralashmayli qo'ychi, o'zing yaxshilik yashachi deb biz nima qildikmi? Bu qizni kiyasi meni aydab chiqqan qaynasi, mana domga o'tirganda bu qizni o'sha yerda ham tinchitmadi qaynasi. Urshayverdi, kiyosini urshayverdi, kiyom u xotin jamandayveradi, kelib kiyosi bu qizni uraveradi. O'sha voydan bular tinchmay u yerda ham bir joylar uyina o'g'ri tushib tur ekan bu qizim uyima bir avarab kelganda qaynonasinikida bor xizmatini qil, sen ham qaynona bo'lasan. Ertaga mana baldaring cho'ng'ayotadi qizim, sen ham shu qaynonang duosini olib qol, kuyovingda ham nima bo'lsa ham balalarning otasi, endi bardig'indan pel bo'ladi deb men baldariga ham doimilanda qilib juratilar. Otanganda qilib agillar, senlar yaxshi bo'lsin deydi. Qizimni bo'lsa qizim, qaynonangning xizmatini qil, duosini olib ertaga sen ham qaynona bo'lasan. Alqasas minal haq deganda senga qaytib qo'ygan qizimda shunday so'zlarni aytib juratilimda men. Anan qizim uyiga kelib qarasa, o'g'ri tushgan ekan. Uyini jiynashtirib borsa, qaynonasi sen jalabsin, plansin, po'kinsin, sen qayoqda jurasan deb qizimni urib, qaynonasi g'ich bilan urib boshini satri seni qilgan, buni yeriga urib. Qizim urganda anan qizim u yoqdan bir nima qilib so'rmalab uyina kelib, uyina jassana qo'shnilari 3 kun qaragan u qizga. Qaragandan keyin qo'shnilari kelib, "Ena siz nimaga qaramaysiz qizingizga? Bunday bo'lib jotadi, o'lim" deb anan meni olib ketgan. Borib qizga qarab o'tirsam, ana singdim, opa, eje siz qarab o'tiring qizingizga dedi. Biz dedi, sizdan maqib turaylik dedi. O'kil-po'kil dorilan qarab uyda davolanmay qilaylik bu qizni desa, shu banisiga jatqirib o'zimiz qaraylik dedi. Bo'ptir dedim. Buni yoqda yana bir yenasi bor, kenesi borlar. O'sha kelib o'killarni olib kelib nima qilam dedi. Anan bo'ptir deb men o'tirsam, kiya bola kelib chiqirdi. Kim bor uyda? Kim dedi. "Ha, menman" dedim. Men o'ylabman, ukalarim kelib nima qilib jurasiz deb so'ratadi. Men Faziljon deb shunday qarashim bilam, kiya bola pichoqni olib meni mana yerlar ko'ratasizku, shu kiya boladan qolgan nima. Pichoqni menga do'lay, munerlarimni jirtib, ko'kartirib, betimni urib, dod deb qochib chiqdim, ikki qo'shni sajratib qoldi. Qachon? 2009-yil bo'lgan ish bu. Ana shu bilan bo'ptir bo'lmasa deb Hilolani 15 kunda doktorlar o'ladi dedi. Doktorga olib borib jotqirib, buni qarab, singdilarim bardig'imiz qarab, anan singdim bo'lmasa men o'zim qarayin, buni jashatpayli qo'yaylikchi, bunday bilan yaxshi nima bo'lmaydi dedi. Shu bilan men ukalarim ham bo'ptir deb qo'ysak, anan keyin kiyosi men jashayman deb kiyosi olib kelib, buni hayratdan nima qilganda biz domdagi yuktarim bilan bo'pti bo'lmasa qaynonangni oldida bo'lishkin sizlar deb biz qaynonasiga jo'natib qo'yib shu bo'ydan chiqmay o'tirdik-ku, mayli biz aralashpayli qo'yaylikchi
dedik. Endi nima bo'ladi ekan deb shunday yurdik, chekdi, mana chekdi. Mana Abdulla va Manzurxon degan xotin bor. Nasirjon o'lib ketdi. O'shani chekini qizim uni xizmatini qilib yurgan turali. Ya'ni bularga chekdi, ikkita chekdi mana yerda. Ikkovini bo'lib, bo'p turmasa, bular u yoqda jashal olsa, bu yoqda jashal olsa qo'shni o'tirib, biz shu uydan qilib beraylik deb qizim qilgan xizmatini bular o'sha chekni beradi. Amakilar ariz yozib shu chekni oladi. Olib keyin bular bir-menki qilib, bunday qilib solishganda biz o'zimiz jardan beri ustasini boqib, mana shu ukam mana ikkovingiz birgalikda shu uyni baldarimiz chiqarib, boshqa qilib ustasini boqib shu uyni maylimi deb. Bir oy xotin dekabr shunda qishda haydaverdi. Men ikki bolasini boqib o'zim qarab, shu qizni shuntib nima qildikmi? O'shandan beri kelmi bu bola bo'p turaymi, o'zlari jashab qolsin. Biz oldi bizga keldimi? Desak men bular seni tug'aningda urg'ungicha kelib qoldim. Men jasha olmayman deb kunini to'polon qilaveradi ekan. Enang kirishpasin, tog'ang kirishpasin, umuman men bilan ishi bo'lmasin. Bo'ptir dedik, bizni to'ylarimizga ham borib aytdilar. Opasi ham borib aytdilar. Hech kim bular xudochilik biz bilan bo'ptir deb timila qo'ydik biz. Timila qo'ysak, kunda qizni urib, o'zincha sen jindisin, palansin, sen jalabsin, o'ynaysan, sen opasi u yoqda nima qilar ekan? Bu bola bu yoqda nima qilar ekan? Hali Murat degan cho'ng akasi bor. O'sha akasi anan bu bola nimaga ketadimi? Bishkek ishtagani borsa, o'sha Bishkekda boshiga g'ish tushib ketadi ekan. Boshiga g'ish tushganda bu bola anan o'sha yerda uyda egasi o'zi bu bolani qarab, yaxshi qilib chiqaradi ekan, banisadan o'zi qarab. Anan Murat akasini chiqaradi ekan, ular mana ukang bunday bo'lib qoldi desa, bu bola boradi ekan. Anan qizim aytdiki, men dedi shunday borasam bo'yt, kuyovim shunday bo'libdir dedi menga. Men aytdim, qo'ychi qizim, boldaring qarab o'tir, nima qilasin borib, qishti kuni bo'lsa shunday qishili. Qo'ychi nima qilasin, uni boldaring baqib o'tirsan borasam bo'yt deb borsa, Muratni buni urib, tipirib betiga o'shandaylar qilibdir. Cho'ng akasi Muratni. Anan biz aytdikki, nima unday nima qiladigan desangiz, bilmayman shuntada deb qizimni kirgizib bilan boshqa qilib illab kelibdir. Shu barani kelib uyda yurdi, bular kasal bo'lganda bu uyini keltirmadik yo'ni, kelinning oldiga, mana xotinning oldiga qaynenasi o'zini men qarayapman, men kredit olib, biz qaraganmiz deb bolananda qilib teng, mana uyni sotish nimasida shular shunday qilibdir. Biz bilaylik, biz hech ekani. Bu ekan men bilmayman, men ham bilmayman. Hech ekani uqqan emasmiz biz. Keyin bilsak o'shanday so'zlarda o'qdik. Endi hozir bu bolaga 2 yil bo'ldi o'xshaydi. Bosh yiqish tushganiga shundan beri bola battar pisik bo'lib qolgan. Qachon kirsam boldarini urgan ustiga girib qolib, "Ey bola", deb u bolaga suylab aytdilar. Men boldarimni, nevaralarimga aytadilar. "Boldarim, nima bo'lsa ham otang, qo'y, nima bo'lsa ham maylimi, ota uratda, sizlar ham so'ziga kirginglar" deb men nasihat qilib qo'yib chiqib ketaveradilar. Anan qizim bo'lsa tinmay urib aytadi ekan, u qo'shninikida jotat ekan, yerto'lida jotat ekan, u yoqda bu yoqda uyga kira olmayli. Qizim bechara mana mazarda ham mana qabriston mazarda ham shu gulini ekib shu yerda yurib, shu yerda o'tkaztirgan bo'lib qolgan kuninichi. Ana qo'shlar aytadi, "Bunday bo'ldi, tajqaniga siz qaravaysiz, o'zingiz mahallada turib men kirishayin desam, dag'anda bo'lsin" deb qizimdan o'qib aytilim. Bar eldan o'qatilim-da. Qizim kirib menga, "Siz davlenangiz bor opa, sizga aytmayman" dedilar. Nevaram aytib qoldi anan keyin, "Opam bunday bo'ldi, ajrashamda sotkada bordi otam, uyni sotam, mayli bolam sotaversin sizlar degan meylar beradi" dedim men. Yo'q, undan keyin bular shu enasi urushib, sotasin, uyni sotasin, seni uyla men yerga. Murat sotasin, kreditagami seni qaratganman deb shunday qilib shu uyni deb shu ish bo'ldi deb o'ylayman men. To'polonga shu bo'lardiki. Meni o'yim shu. Qizingizni gunohli deb o'ylaysizmi, o'ylaysizmi? Men qizimni gunohli deb o'ylayman. Munolarni gunohli deb o'ylayman. Nimaga? Qayneni yaxshi suylash kerak. U bola jetimda o'rlab, bu buroni bolasi deb o'ko'yin yaxshi jashaglar deyish kerak qayna. U bular urushganda ham ular aytish kerak. Sizlar yaxshi jashaglar, qo'ygil, ikki bolang cho'ng'ib qoldi deyish kerak. O'rni o'rniga ilonlarni ur, ayda uyni sotamiz deyaversa bu bola nima qiladi? Keladi, shu ishni qiladi-dan keyin urushadi-da. Bola o'zi bir oy oldin men o'qdim. Bir oy oldin ro'za kirib qolgan mahalda bola seni o'ltiram deb yurgan ekan. Seni o'ltiram, falan pekinni, sen ajrasham desam, unovading bolanim cho'ng'ib qoldi. Sudga borganda o'sha so'zni aytgan ekan. Men endi debdir, seni o'ltiram, ro'za kirib qol, ro'za chiqsin deb pichoqni olib yurgan ekan o'zi. Bu qiz bolada, kuyov bola. Kuyov bola o'shanday qilib yurgan ekan. Sen hilolman qizimda, men o'qishim bo'yicha shunday o'qdim oxirgi so'z. Anan keyin 3-4 kun qoldi, seni men o'ltiram baribir deb pichoqni ko'rsatib qo'ygan ekan qizimga. Anan qizim hali qo'rqib yurgan ekan. Anan endi u yoqqa nima bo'lgan, men bilmayman. Men o'qishim shu. Bular munolar sababli deb o'ylayman men. Urushidan, boshqasidan bari bo'lgan ishga shular. Mana hozir nima bo'ldi endi? Mana bolamni nevaram. Siz hozir nevarangizni charalayni otasizmi? Nevaramni o'ylayapman, nevaramni bu yerda ne seversanlar 16 yosh bo'rim aytishyapti nevaramni. To'g'risini aytsam sizlarga.
ne seversen let da. Kichine bola bo'lsa, bularda o'zini qoni bo'lsa, biz necha jol mana ukam aytdi damkomdariga, mingboshlarga aytib kirgizdi, mana bolani olib qolgila, sizlarni qoningar, bu bola keyin nima bo'ladi desa, ular uni aytadi. Bolani chiqaraversin. Meni nimam shu bolani shular chiqarsin degan nimam bor. Men qizimni mayli Amerika o'rtasida o'tganini o'zlari biladi. Biz bu qizimni men o'rgatib qo'yganim, tag'asi o'rgatgan, tug'anlarimiz o'rgatib qo'ygan yo'q. Endi xotin o'rtasida oxiri bu bolani ham uydan haydaytirgan bo'lib qolganda, kiya bola. Bolani kelib uraverib aydagan turali kiya bolam, nevaram endi birov bo'pti otang unchpi degan turali bu bola uydan chiqib ketib, otasi haydaganda. O'g'ondan do'stlarinikiga kirib jatatirgan bo'lib qolganda, anan qizim izlab aytdimni, aytdan burroq bunday bo'lotadi deb borgan ekan qaynenasiga. Bolangiz endi meni tinchitmay, nevarangiz ham daqilib o'tadi desa, qaynenasi urib qizimni aydavergan ekan. Qo'shlar ham ko'rgan ekan urganini. Ne bo'lgan? Qanday taklif bor hozir? Kim olajani? Kilolajani hozir mening qo'limda turadi. 2009-yil qaynanasi g'ish bilan boshini solgan tufayli bu Narimanda satraseniya olib jotgan bu qiz. Biz o'sha nimasi qog'ozlari bilan arxivdan mana qidirtirib topdik. Bu qizda 17 yilga nimasi boshidan travma olib ko'p jotgan, o'rigan, qaynanasi, qaynakasi, kiyosi ko'p urib bu qiz jadagan qiz 17 yilga nimani shu qiz shu nima bilan bitirdi. So'ranib ketdim. Bu qizni boshdan oyog'igacha bir qayra tekshirib, eldan da so'ranib ketdim. Vahimdagi bu but uchastkadagi ayildagi qo'shnilaridan, eldardan but so'ranib ketdim. Shu qiz qandayligi turali ma'lumot olsangiz, bu qizni bolasiga daga berimduli bir nimasini qilsangiz deb so'ranib ketdim. Biroq 17 yil bu qiz ayavay jamon kunlarni ko'rgan. Jamon yetishmovchilik ayavay bo'lgan. Kuyov bolamiz boshiga g'ish tushib ketgan. O'sha nimali ikkinchi guruhga invalidini olgan. Bu bola qilgan ishini so'z so'ylaganini bilmay qolgan bola bu bola. Biz bunga guvohmiz. Ko'p urush, janjal bo'lganda jadagandan menikiga qochib boradilar. Baldarini baquvga yordam berchilar men. Men jangasi bo'lam. 26 yildan beri jangalik qilib keldim. Bu qizlik ayavay qiyinchilikda yashashosiga men guvohman. Akasidagi guvohchilik beradi. Buni so'ranib ketim. Vahim ayoldagilar so'ranish bu qizni qandayligini bir so'z qilib, bir chiqishiga, jangilda berishiga so'ranib ketim. Jangilchilik bergilacha shu qizga bu qaynanasi bilan Murat qaynakasi qildi. Shu shartlarga shu kunga yetib kelishiga Murat bilan qaynanasi qildi. Uyni sotam deb o'sha kunga qolib qoldi bular. Uyni sotib bu qiz ko'chada qolish niyati yo'q ela, ikki bolani opasi. Bu bolalarga opa kerak. Endi otasi o'lib ketdi Muzaffar. Mayli endi Xudoy rahmat qilsin bu bolani. Endi bu onaga kichina merimdiylik qilg'ilachi shu ikki bolaga ena kerak. So'ranib ketdilar. Ат familiyangiz? Umarova Manzura Tajibayevna. Bu qog'oz qo'lingizda qog'oz qanday degan dokument? Bu yerda nervdan satraseniya mozgi degan. Narimandan 2009-yil avgust oyida jotgan. Militsiyaga qayrilganimizda militsiya bilan suylashib turib, borib uchastkovoyga. Jotgan. Yo'q, 10-15 kun jotgan. O'shunda dorilanganligi uchun mashina 2000 yo'q. 2009-yil oldi. Mana 2015-2016 dorilanib ukol uyda dorilanib turchilar, licheni olib turadilar bu qiz. Shu boshi tinmay boshi og'richilar u qizni-chi. O'shuning uchun qayrilib ketdim men. Shu qaynonasi bilan Muratni ham qayra bu so'rovga tortib, sud prosesida so'rovlar berib qo'ysin-chi shu qaynonasi bilan Muratga ham. O'tganda ham urganda Aylani tinchligini buzgan shu qaynonasi bilan Murat bo'ladi. Rahmat.